ពាក្យចំនួន24អំពីស្នេហាអមជាមួយនឹងឧទាហរណ៍ The feeling of love. The feeling of love. អារម្មណ៍ស្នេហា If you feel a strong, almost inexplicable desire for a person, that might be the feeling of love. If you feel a strong, almost inexplicable desire for a person, that might be the feeling of love. បើសិនជាអ្នកមានអារម្មណ៍ថាមានចំណងខ្លាំងស្ទើរតែមិនអាចបញ្យល់បានទៅលើនរណាម្នាក់នោះអាចជាអារម្មណ៍ស្នេហា Symbol of love. Symbol of love. និមិត្តសញ្ញានៃសេចក្តីស្រឡាញ់ The heart is the most popular symbol of love. The heart is the most popular symbol of love. បេះដូងគឺជានិមិត្តសញ្ញាដ៏ពេញនិយមបំផុតនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ Relationship. Relationship. ទំនាក់ទំនងស្នេហា I am in a relationship. I am in a relationship. ខ្ញុំមានទំនាក់ទំនងស្នេហាឬមានន័យថាខ្ញុំមានសង្សារហើយ Valentines Day. Valentines Day. ទិវានៃក្តីស្រឡាញ់ឬក៏បុណ្យនៃក្តីស្រឡាញ់ Valentine's Day is celebrated annually on the 14th of February. Valentine's Day is celebrated annually on the 14th of February. ទិវានៃក្តីស្រឡាញ់ត្រូវបានប្រារព្ធជារៀងរាល់ឆ្នាំនៅថ្ងៃទី14ខែកុម្ភៈ Crush. Crush. មនុស្សដែលយើងលួចស្រឡាញ់ You are my crush. You are my crush. អ្នកឯងជាមនុស្សដែលខ្ញុំលួចស្រឡាញ់ Boyfriend. Boyfriend. សង្សារប្រុស Girlfriend. Girlfriend. សង្សារស្រី You are in a relationship with me, so I'm your boyfriend. You are in a relationship with me, so I'm your boyfriend. អ្នកឯងមានទំនាក់ទំនងស្នេហាជាមួយខ្ញុំដូច្នេះខ្ញុំជាសង្សារប្រុសរបស់អ្នក Can you be my girlfriend? Can you be my girlfriend? តើអ្នកអាចធ្វើជាសង្សារស្រីរបស់ខ្ញុំបានទេ Exboyfriend. Exboyfriend. សង្សារចាស់ប្រុស Ex-girlfriend. Ex-girlfriend. សង្សារចាស់ស្រី You broke up with him, so now he's your ex-boyfriend. You broke up with him, so now he's your ex-boyfriend. អ្នកបានបែកគ្នាជាមួយគាត់ដូច្នេះឥឡូវនេះគាត់ជាសង្សារចាស់ប្រុសរបស់អ្នក Do you and your ex-girlfriend still talk with each other? Do you and your ex-girlfriend still talk with each other? តើអ្នកនិងសង្សារចាស់ស្រីរបស់អ្នកនៅនិយាយជាមួយគ្នាទេ Lovebirds. Lovebirds. គូស្នេហ៍ដែលស្រឡាញ់គ្នាខ្លាំងហើយជាធម្មតាពួកគេចូលចិត្តបង្ហាញសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ពួកគេដល់គ្នាជាសាធារណៈ Look at those two lovebirds holding hands and gazing into each other's eyes. Look at those two lovebirds holding hands and gazing into each other's eyes. មើលគូស្នេហ៍ពីរនាក់នោះដែលកំពុងកាន់ដៃគ្នានិងសម្លឹងមើលកែវភ្នែកគ្នា Couple. Couple. គូស្នេហា We are the cutest couple. We are the cutest couple. ពួកយើងគឺជាគូស្នេហ៍ដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់បំផុត Soulmate. Soulmate. គូព្រេង I think you're my soulmate. I think you're my soulmate. ខ្ញុំគិតថាអ្នកជាគូព្រេងរបស់ខ្ញុំ True love. True love. ស្នេហ៍ពិត Do you believe in true love? Do you believe in true love? តើអ្នកជឿលើស្នេហ៍ពិតទេ
Love at first sight. Love at first sight. ស្នេហាដែលឃើញភ្លាមស្រឡាញ់ភ្លែត It was love at first sight, and he proposed to me 6 months later. It was love at first sight, and he proposed to me 6 months later. វាជាស្នេហាដែលឃើញភ្លាមស្រឡាញ់ភ្លែត ហើយគាត់បានសុំខ្ញុំរៀបការ6ខែក្រោយ First love. First love. ស្នេហាដំបូង You will never forget your first love. You will never forget your first love. អ្នកនឹងមិនភ្លេចស្នេហាដំបូងរបស់អ្នកឡើយ Platonic love. Platonic love. ការស្រឡាញ់ដែលមិនមានការរំរាក់ឬប៉ះពាល់ខ្លួនប្រាណជាធម្មតាជាការស្រឡាញ់រវាងមិត្តភក្តិ Our relationship is totally platonic. Our relationship is totally platonic. ទំនាក់ទំនងសន្និដ្ឋានរបស់យើងគឺ platonic ទាំងស្រុង A bouquet of flowers. A bouquet of flowers. ផ្កាមួយភួងឬផ្កាមួយបាច់ He bought her a bouquet of roses on Valentines Day. He bought her a bouquet of roses on Valentine's Day. គាត់បានទិញផ្កាកុលាបមួយបាច់ឲ្យនាងនៅថ្ងៃបុណ្យនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ Present. Present. Gift. Gift. កាដូ He gave me a box of chocolates as a present. He gave me a box of chocolates as a present. គាត់បានឲ្យសូកូឡាមួយប្រអប់ដល់ខ្ញុំជាកាដូ Engagement. Engagement. ការភ្ជាប់ពាក្យ The couple recently announced their engagement. The couple recently announced their engagement. ថ្មីៗនេះគូស្នេហ៍មួយគូបានប្រកាសការភ្ជាប់ពាក្យរបស់ពួកគេ Engagement ring. Engagement ring. ចិញ្ចៀនភ្ជាប់ពាក្យ He gave her a really expensive ring. He gave her a really expensive ring. គាត់បានឲ្យចិញ្ចៀនដ៏ថ្លៃមួយដល់នាង Fiance. Fiance. ពាក្យទាំងពីរនេះយើងអានបញ្ចេញសំឡេងដូចគ្នាហើយពាក្យថា Fiance ទី1មានន័យថាគូដណ្ដឹងប្រុសនិងពាក្យទី2មានន័យថាគូដណ្ដឹងស្រី We have become fiancés after our engagement. We have become fiancés after our engagement. យើងបានក្លាយជាគូដណ្ដឹងបន្ទាប់ពីការភ្ជាប់ពាក្យរបស់យើង Wedding. Wedding. ការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ឬក៏ពិធីមង្គលការ They have invited over 300 guests to their wedding. They have invited over 300 guests to their wedding. ពួកគេបានអញ្ជើញភ្ញៀវជាង300នាក់មកចូលរួមពិធីមង្គលការរបស់ពួកគេ Wedding invitation. Wedding invitation. ការអញ្ជើញឲ្យចូលរួមអាពាហ៍ពិពាហ៍ You will get my wedding invitation when I get married. You will get my wedding invitation when I get married. អ្នកនឹងទទួលបានការអញ្ជើញឲ្យចូលរួមអាពាហ៍ពិពាហ៍របស់ខ្ញុំពេលខ្ញុំរៀបការ Honeymoon. Honeymoon. ការក្រេបទឹកឃ្មុំ We will spend our honeymoon in France. We will spend our honeymoon in France. ពួកយើងនឹងចំណាយពេលក្រេបទឹកឃ្មុំរបស់យើងនៅប្រទេសបារាំង Husband. Husband. ប្រែថាប្តី Wife. Wife. ប្រែថាប្រពន្ធ After our wedding, we've become husband and wife. After our wedding, we've become husband and wife. បន្ទាប់ពីការរៀបការរបស់យើងបានក្លាយជាប្តីប្រពន្ធ Ex-husband. Ex-husband. អតីតប្តី ExWife. ExWife. អតីតប្រពន្ធ We got divorced, so now she's my ex-wife and I'm her ex-husband. We got divorced,
So now she's my ex-wife and I'm her ex-husband យើងបានលេងលះគ្នាដូច្នេះឥឡូវនេះនាងជាអតីតប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំជាអតីតប្តីរបស់នាង